Ӕгас Ирыстон сбӕрӕг кодта ӕппӕты кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Хетӕджы дзуары бӕрӕгбон. Хетӕджы къохмӕ нӕ республикӕйы алы районтӕй ӕрбамбырд сты мингай адӕймӕгтӕ, суанг ма Хуссар Ирыстонӕй дӕр. Ацы кадджын бӕрӕгбонмӕ бацӕуын йӕ хӕсыл банымадта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Зарджытӕ, кӕфтытӕ, бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ цыдысты суанг изӕрмӕ. Нӕ уацхӕссӕг Гогаты Марат дӕр дзы архайдта ӕмӕ йын дӕттӕм ныхасы бар. Фӕлӕ рухсаг Уацилла ӕргом зӕдтӕ, фӕлӕ цӕуынц сӕм фӕрсиу ӕртӕхӕй дӕр, ӕмӕ нӕ бахъӕуа фыдӕртӕхӕй, фыдбылызӕй, фӕлӕ цы ртӕх радта ӕмӕ та фӕрсиу сисын, уымӕй куыдтӕ куыд кӕнӕм, Елиа рухсаг Уацилла фыдӕртӕ радта. Ӕртӕ чъирийы, ӕртӕ фӕрсчы ӕмӕ ирон бӕгӕны. Хистӕр кувы Стыр Хуыцаумӕ. Ӕгас Ирыстонӕн куры сабырдзинад, кӕстӕртӕн ӕнӕниздзинад ӕмӕ зӕххон хорзӕхтӕ. Хетӕджы бон у нӕ кадджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу. Алы аз дӕр кувӕндонмӕ ӕрбацӕуы мингай адӕймӕгтӕ. Ацы бон дӕр Хетӕджы къохмӕ адӕм ӕрӕмбырд сты республикӕйы алы кӕмттӕй. Алчидӕр ӕрбахаста йе ртӕ кӕрдзыны, мысайнӕгтӕ ӕмӕ скуывта Хуыцау ӕмӕ Уастырджимӕ. Ирыстон мидӕг азӕй-азмӕ фенхъӕлмӕ кӕсы уыцы бӕрӕгбонмӕ ӕмӕ кувӕм Хуыцауӕй, Уастырджи, ацы бӕрӕгбон нын алы аз дӕр рӕсугъдӕй куыд цӕуа, арфиагӕй ӕнӕнизохӕн ӕм Хуыцау раттӕд. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ ацы ӕнусон бӕлӕстӕ бирӕ сты размӕ бамбӕхстой Хетӕджы йе знӕгтӕй. Уӕдӕй нырмӕ бирӕ рӕстӕг рацыд, фӕлӕ Хетӕджы бон ныр дӕр у национ сӕйраг бӕрӕгбӕттӕй иу. Скуывта Уастырджимӕ, цӕмӕй йӕ Уастырджи фервӕзын кӕна. Ӕмӕ йын Уастырджи ахӕм дзуапп радта, Хетӕг хъӕдмӕ, зӕгъгӕ. Хетӕг та загъта, мӕ бон нӕ бауыдзӕни хъӕдмӕ, фӕлтау хъӕд Хетӕгмӕ. Адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ кӕддӕр Хетӕгӕн цы бӕлӕстӕ баххуыс кодтой, уыдоныл андзӕвгӕйӕ банкъарӕн ис удӕнцойдзинад ӕмӕ уӕларвон тых. Уымӕ гӕсгӕ ӕрбакӕнынц сывӕллӕтты дӕр, уымӕн ӕмӕ уыдонӕй аразгӕ у фидӕн. Ацы стыр бӕрӕгбоныл кӕд иууылдӕр ӕнувыд сты, уӕддӕр бирӕтӕ сбыцӕу вӕййынц, Хетӕджы дзуары бон кӕцы хуыцаубон бӕрӕг кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй. Чи йӕ фыццаг хуыцаубон бӕрӕг кӕны, чи та дыккаг. Ис нӕм куырыхон хистӕртӕ, ис нӕм ахуыргӕндтӕ, ис нӕм хорз чи зоны, уыцы хъуыддӕгтӕ. Мӕ уыдон хъуамӕ иуварс ма лӕууой ацы хъуыддагӕй, фӕлӕ иумӕ ӕрбадӕм ӕмӕ иумӕ баныхас кӕнӕм. Уый дзырддаг хъуамӕ ма уа не хсӕн, быцӕу дӕр ын хъуамӕ ма кӕнӕм. Уӕвгӕ сӕйрагдӕр уый нӕу, зӕгъы Иры Стыр Ныхасы сӕрдар Кучиты Руслан. Хъуамӕ Хетӕджы къохмӕ адӕм цыфӕнды бон дӕр цӕуой сыгъдӕгзӕрдӕ. Кувинӕгтӕн Сӕ фылдӕр хай ӕмбӕлы фӕстӕмӕ хӕдзармӕ ӕрбахӕссын, цӕмӕй дзы бинонтӕ иууылдӕр саходой. Сыгъдӕг бынатмӕ карз нозт хӕссӕн не мбӕлы. Дзуары бынатмӕ сылгоймӕгтӕ хъуамӕ цӕуой куыд ӕмбӕлы, афтӕ, ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Се ппӕт не мбарынц, абон дӕр куыд цӕугӕ у, цы хуызы цӕугӕ у, уӕлӕдарӕс цавӕр хъуамӕ уа. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, иууыл мах мах бакусын хъӕуы, не ппӕты дӕр бакусын хъӕуы. Афтӕ стыр ныхасӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ не ппӕты дӕр хистӕрты уыцы зонындзинӕдтӕ адӕммӕ хӕссын хъӕуы. Хъӕды дзуарӕфтыд алыварс та дзыллӕтӕ уӕдмӕ бацыдысты нӕртон симды. Ацы кадджын бӕрӕгбонмӕ бацӕуын йӕ хӕсыл банымадта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Абон иумӕ бакувӕм нӕ Ирыстонӕн, нӕ Ирыстон цӕмӕй уӕлахиз уа кӕддӕриддӕр, кӕддӕриддӕр Ирыстоны зӕххыл, нӕ Иры дзыллӕтӕн сабырдзинад уа. Кувӕн бынаты уыди Хуссар Ирыстоны делегаци дӕр, сӕ сӕргъы президент Бибылты Анатолий, афтӕмӕй. Сау бахизӕд зынзинӕдтӕй, фӕлӕ зынзинад махӕн иу у. Ӕмӕ уыцы ӕнгомзинады нӕхицӕн агурӕм хорздзинад, над ӕмӕ рӕсугъдзинад. Лӕгты дзуарӕй ӕрбацӕуджытӕ курынц, кӕддӕр Хетӕгӕн цы ахъаз бакодта бахъуаджы рӕстӕг ахӕм ӕххуыс. Уый ацы бон йӕ хӕсыл банымадта алы ирон адӕймаг дӕр, кӕмфӕнды куы цӕра, уӕддӕр. Хуыгаты Марат, Чочиты Ибрагим, Бесолты Батрадз, Ирыстоны хабӕрттӕ.